Malɛ malɛ cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yieen Buɔy. Ɛn Mama Mual diaal nɛnɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛrɛ dhɔrä min guakä Pan Gak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn dhɔr Jikäny. Cä rɔɔdɛ nyɔk kɛ luny jɔk. Kɔn canɛ jiök ɛ yɛn mi wä yɛ la bɛ cäŋ dan ruac kɛ raa la bɛ jal la̱rɛ walɛ ruacɛ kɛ cäŋ 15. Kä pay in dhiecdiɛn ruɔ̱n 2026. Jɛ ruac kɛ Mama Mual diaal. Mi dan ɛn cä ruac tëë ti ka̱n cuk go̱o̱r ɣöö bä ku ben nyɔk kɛ lɛŋni. Tëë dit go̱o̱r ɣöö bä kɛt. Dit i̱ ciɛ lar ni kɔn banɛ ŋuaŋ kɛ ŋuɛn. Kɛ ŋuɛn kɛn Kuoth kɔn ŋuaŋ ni ca̱ŋ ni ca̱ŋ ni ca̱ŋ. Mɛ jɛn ti diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɛmɛ. Kura ja ɣöö bɛ jɛn yɛn ɣɔaa yɛn ɛn ni pa̱ny. Lakɛ nyuɔ̱th, lakɛ nyuɔ̱th, lakɛ nyuɔ̱th gaŋ nɛ rɔ ɛ dueer kua päl. Ɛn tëë com ti go̱o̱r ɣöö bä ben com gaatkä. Kä tëë kɛ ram mi go̱o̱r ɣöö bä ciec. I̱ yɔ mi ciöt jek ji̱ ram ɔ yɔ biɛ gua̱r ciötdɛ piny gua̱a̱mɔni. Ca kɔn jiök rɛy rieni Kuɔth ɣä ca wä liɛŋ ruac inɔŋ ɛ ka̱n. Cäŋ la buɔ̱tdɛ kä la bidio ni wäl bɛ te kɛl bi wä kɛn kɛ ji̱. Kɛn mɔ diɛn bi liŋ kä ram mi dɔ̱diɛn ɛni. Tɛ̈th luaac ji̱ nhiam ɛ ruac mi gua̱a̱ mi cä liŋ kä gatdä ni cäŋ juɔk. Cäŋ juɔk gatdä Kuɔth Nhial puɔth ji̱ kä Jɛrɛbɛ. Kɛ riet in gua̱a̱ cɛ lat i̱ ca liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. In ɣöö dhɔraandan i̱ ci da̱k. Ëë ca cua̱th. Ci Kuäär Yecu Kritho mi gɛy na la̱t. Cɛ wi̱i̱ lɔc rɛɛni. Ca lat ɣöö ba gua̱nikɔn kɛnɛ manikɔn. I̱ ba kɛ yi̱k moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi dee kɛn i̱ cam. Mi dee kɛn duel wal i̱ jek cin. Mi dee tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ. Duel mi dee kɛn tɔ̱ɔ̱c cin. Ɛn ɛmɔ ŋa̱t dee kɔn la̱t tɛ̈th luaac ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn ni Kuoth puɔ̱rä. Ɛ ŋa̱t dee kɔn la̱t tɛ̈th luaac ɛmɔ ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn ni Kuoth puɔ̱rä. Jɛn in Kuoth dee kɔn ka̱m tɛ̈th luaac. Tëëkɛ riɛn mi gua̱a̱ mi cɛ lar inɛ. I̱ ɣän bä lɔcdä ka̱m Kuoth Ji̱thɛ. Tëëkɛ luaŋ bä wä luäk. Ɛ luäkdä ji̱n mi ben kɛ Ji̱thɛ. Kuoth mi di̱i̱t mi ci ɣɔw cak. Kuoth bɛ gaŋ bɛ yiëë kä gaŋ. Iŋuak tin jiäk ɛ bi Kuoth kä gaŋ. Kä ni̱n kä diaal bi Kuoth kä gaŋ. Rɛy duɔ̱ɔ̱pdä kä rɛy cieŋdä. Kuoth mi ci nɛɛk kä bo̱o̱th kä duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. I̱ bɛ nɛy gaŋ kä la̱a̱t tin jiäk. A Kuoth mi ci nɛɛk kä gaŋ a gɔaa. Mi ca waŋ kä dämurä kä cɛ däniɛn. Kuoth bɛ gaŋ bɛ yiëë kä gaŋ. Iŋuak tin jiäk ɛ bi Kuoth kä gaŋ. Kä ni̱n kä diaal bi Kuoth kä gaŋ. Rɛy duɔ̱ɔ̱pdä kä rɛy cieŋdä. Kuäär malä puɔth ji̱ gatdä mi gua̱a̱ bä ci lɔcdä tëëth kɛ nɛndu. Ɛn tëëkɛ ti gööni ɣöö bä bɛ lat kä bä ben com gaatkä. Kɛ ɣöö ca kɔn jiön nɛ Kuɔth Nhial. I̱ cak ruac wa cak ɛ puɔ̱ny cäŋ ni ɛ cieŋ mi jiɛc ɛ duel a wi̱i̱ ɛ duel ɛ yiaacä. A wa thal kɛ kuän kɔn lat ni jɛ bɛ kuän ɛ kulɛ wa thal. Cäŋ ni ɛ ro̱l ɛmɛ mi kɔn ben thol ro̱l duaar mi liŋ nɔ a wa gua̱l lat ni ji̱n kä ruaadu rɛy duëëlu. Ma thiecdä ni mɛ dee jakä gaatkä diaal tin te kui̱ kumɛ. Ɛn ɣöö ji̱n bi mi duɔ̱ɔ̱r mi gua̱a̱ biɛ lät kä lät bun mi cual i̱ Salva Kiir kɛnɛ Ja̱ŋ Elder. Kä yɔp bä luɔcɛ rɔ riɛkdu nikɛ ciöt do̱r mi cual i̱ Nuäär. Ala wä yɔm mi ci nɛy kulɛ wälä nɛy yɛ kumɛ nɛmɛ a gaan maar ciɛ kumɛ. Ɛ kumɛ go̱r ɣöö bi dhɔran bɛ däk kɛ ɣöö bi yɛn däk kui̱cɛ mi kä näk ɛ nɛy kui̱cɛ mɛ kɔn carɔ mɛ kui̱ kɛl bi yɛn wä cieŋ yɛn kumɛ jiäk. Wut di cual a Riɛk Biöm Tɔp mi dee kulɛ yiɛn mi gui yɛn mi ci kɔn kunɛ ni kä media. kɔn Nuääri kiɛ kɔn gaat South Sudan. Mëë ci kɔn nɛn mi gɔaa. Ala Salva Kiir tɛ cɛ kɔn lät kä diɔk ɛn ɛ Kuɔth Nhial guɛcnɛ raan a la guic. Kä kɔn gaat Nuääri tin te kä Bentiu. Liŋä ni kɛ lɔcdun Nuäärä kä bä lat ni kɛ pɛl piny. Kɛ ɣän ɛ ram mi wany wany jɔwdä la pɛth ɛlɔ̱ŋ. Bä kulɛ lat ɛmɛ jɛn bia kulɛ liŋɔ kä ba video tɔɔdɛ jɛn bi kulɛ cop lɔcdun nɔnɔ. Cieŋä dan dhɔran kä Bentiu. Cuɛ wut mi cɔal i̱ Buay Rɔl Nyaŋ mi ci ko̱r ɛ tɛɛrɛ cä thuɔ̱k. Cuɛ guɔ̱rkɛ ben puɔ̱t rɛy nhiam nɛɛni diaal. Cuɛ guɔ̱rkɛ puɔ̱t nhiam nɛɛni diaal la wee nyuthɛ ni kɔn ŋu, nyuthɛ ni kɔn wee yɛn Nuääri thilɛ yɛ luɔt. Cua kɛl. Cieŋä dan ëë ci wut ɛmɛ mëë cɔal i̱ Kuɔc Biliw kiɛ cɔal i̱ Go̱ny Biliw mëë cɛ li̱w. Cuɛ lar wee ca dee mɛ kuny wi̱i̱da kɛ wee näk ɛn nɛɛkiɛn mɛ dan a nuŋ ɛn nɛɛkiɛn thil mi göörä kä jɛ. Go̱ny Biliw ba bä lo̱ŋ ni jɛ kɛ tet. Ala wee jɛn wut mi cɔal i̱ Salva Kiir bɛ ji̱ yuuth nhɔkɛ ji̱. Cäŋ a ci power cɛ thuɔ̱k ɛ tëëkɛ Nuäär ti ci näk. Bi ji̱ ben jiök i̱ ji̱ Nuäär bi näk ni duɔ̱ɔ̱p Nuäärä. Ciɛ Riɛk Bi̱em Tɔm nɛy tɛɛr kual ɣɔ̱k kä cuɛ na wä jiök i̱ näk ɛ kɛ. Ɛŋu dee kulɛ näk dee kulɛ yiɛn ɛmɔ te Salva Kiir kä ŋu cɛ dui̱r ɔ ɛn i̱ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär. Min ɛ ya jiök ni ɣöö kum mɛ pi̱c ɛ kam ja̱a̱n kɛnɛ Nuääri bi Kuoth ɛ ja̱ bi wä ni rɛy lɔaacdun ɛ bia wä liŋ. Wut mi cɔal Riɛk Macar kɛnɛ kɛ diaal mëë yiɛn kɛ jɛ ala ko̱r puɔ̱nydɛ mëë tɛ̈r kɛ jɛ tekɛ ni kä Jubɛ. Kä kɛ ɣöö kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär kä tekɛ kä Jubɛ cakɛ kɛ kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär. Tëëkɛ ja̱ŋ mi ca yiɛn ɛ kä kɛɛl kän te ji̱ a yo̱o̱ thi̱n. Tëëkɛ tɛn mi ca yiɛn ɛ kä kɛɛl kän te ji̱ a yo̱o̱ thi̱n. Murle bä kɔn do̱r jɛn bä kɛl wi̱cdɛ ŋuan te kɔn thi̱n. Tëë ram ca yiɛn ɛ kɛɛl tekɛ gaatdi. Ɛn te gaat Nuäärä kä cɛ jɛn ni kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär. Mi ci nɛy wee kul nɛy la̱t yɛ yɔɔp bia wee yɛn i̱ lo̱k yɛn i̱ kumɛ. Kä kumɛ la ji̱ wa naŋ i̱ dhɔrun ɛn ɣöö la̱tdɛ jɛ puɔ̱ny puɔ̱ny jäŋä tɛny inɛnɛ. Inɛ mɛ kamda kɔn Nuäärä kä cia kulɛ liŋ gaatkä. Ciɛ buar in di̱t ca ji̱ kul lɛl ca ji̱ kul nɛn wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä jɛn ji̱ ram mi kuth support ni kumɛ. Cä thuɔ̱k thi̱n ɛ ɛn i̱ biɛ kuɔ guic ala kamdu. Mëë dan wut ɛmɛ mɛ cɔal i̱ Kaŋ Cuɔl ɛn ɛ jiö mi cop i̱ Makal a kurɛ riɛn nɛɛkɔ. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mɛ thilɛ mi ci duer thil duer mi ci thuk. Mi ci raan bɛ lar ɣöö wec gua̱a̱r mëë lat ca duer ni ɣöö te bä cuɔ̱ŋ ɛnɛ kä kɛɛl thil ram dee ji̱ lo̱k kä gaat Nuäärä lat kɛ ni yɛ thuɔ̱k yɛn gaat te kui̱ ja̱a̱ni. Beni ɣöö bɛ raar ɛ kulɛ ri̱t cieŋ kɛɛl ɛ ci ti diaal ti cikɛ gɔw ciɛ gɔɔy Kuɔth Nhial ɛ ku wä mi liak rɔɔd mɛni. Kä dee jiö yɛn mɛ Nuäärä ni ɛ yiëë kɔn i̱ canɛ liŋ kä media ti ca ka̱m kɔn ca ka̱m gua̱n kɔn kɛnɛ man kɔn. Yɛn nɛy diaal bi yio̱w te wä tetdun. Raan Kuɔth Nhial guic do̱n Nuäärä guic nɛy tëë ca waŋ. Cu guic ɛn ɣöö kɛ ti bi raan dɛɛr ti dee thi̱n Kuoth Nhial ɛ te nhial ɔ yɔɔk guic ɛ jɛ. Mi tëë mi ci ben kä kɔn kɔn Nuäärä kɔn Nuäärä dɔŋ lac lɔcdɛ ɛn ɛ Nuäär. Nɛ Kuɔth Nhial la bɛ jɛ a da̱k ɛ pɛr. A raan ɛ la dääk ɛ pär ɛ bɛ da̱k ɛ bɛ ŋa̱c ji̱n ɣöö nɛ mëë cɛ cop wi̱ni kɛnɛ wi̱ni. Kä luäk ɛmɛ cäŋ ɣöö ba nɛn ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ni kɛɛliw ɛ dho̱l ɛ cua ruɔ̱t. Kɛ ɣöö la mɛn wa̱a̱ curɛ gua̱a̱ cikɛ dap thi̱n thaar jiaath gua̱a̱ cikɛ dap thi̱n dee duɔ̱ɔ̱p dɔŋ gua̱a̱ndan lɛl kɛ thi̱n ti diaal ci kɛn la̱t yɛn nyiŋ te kä köpɛ cia mi gua̱a̱ la̱t ɛlɔ̱ŋ. Dee jiök gaat kä Kuɔth Nhial puɔth yɛ nyaabur jiök dee malä. Dee ji̱ rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Kä cia cuɔ̱ŋ ɛ do̱ran kɛɛl. Mi rɛw rɔ da̱a̱ gat mi a cä nɛn mi ca bar ɛ Kuoth Nhial te kɛɛl kɛ ji̱. Kɔn ni ya jiök ɛn ɣöö raan Kuoth Nhial cäŋ ni Yecu Kritho mëëdan ca naŋ wi̱i̱ pa̱a̱m mi bɛɛr. Ca jiök i̱ ji̱n i̱ yur rɔɔdɛ piny kä Mɛthiu ciök kä 4. Cuɛ wee ci raan Kuoth a da̱a̱ ɣɔn. Nɛ Kuɔth Nhial mi ŋäc yɛn ɛ bär ɛ gaak naak kɛ kɛ ci yɛn da̱a̱ wee mi wä yɛ rup. Dee kɛn yɛ ku bɛ näk dee wec. Ca yɛ dee lɛ wä näk rup. Jɛn com i̱ go̱o̱r ɣöö dee com yɛ yɛn ji̱ Gambɛl kɛ ɣöö luäŋ raan rɔɔdɛ kɛ ɣöö bɛ rɔ gaŋ. Lia̱a̱ Nueerä tämɛ ci ba̱rɛ jek ɣöö mi cɛ luɔt in i̱ gua̱a̱th jekɛ jɛ thi̱n. Ciɛ mi ca ku ba̱rɛ wundan. Ɛn i̱ Kuäär Yecu Kritho a te ji̱ kɛɛl duel wal. Ɛn mi bäkɛ ŋäc jɛ nɛ bakɛ gaat kä nyiŋ cä luny kä yɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛlan mi cä lɛ ben nyuur mi daan nyiŋ ɛ cä lɛ ben guic. Kä nyiŋ tëë ci ruac. Ɛn ɣöö kɔn ɛ kɛn kɔn tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ ni ɛ gua̱a̱mɛni. Mëë ci tuɔɔk kä Abiemnɔm cäŋ ɛ daan cɛ dee tuɔɔk mäni ɛ cin kɔn tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ala ciöt gat kä ca dee cɔl ɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö thilɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi tɛɛr yɛn ɛ. Dee yɛn ɛ cɔl ɛ tɛɛr duer. Kɛ ɣöö thilɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdun mi dee yɛn ku lɔ ka̱m ni jɛ gaat ja̱a̱ni. I̱ ku yɛn gaat ja̱a̱ni i̱ ku yɛn kɛ lɔ ɣɔr cia cuɔ̱ɔ̱ŋdun bath. Kɛ ɣöö tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ jɛ nɛ kɛ ciötdɛ mi ciötdɛ mi kɛ yɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ ni la thuɔ̱k. Ɛ mi ci ja̱a̱ŋ kulɛ ben yɛ mi la ɣɔ̱kun ben ɛ kualkɛ. Bia kulɛ wä luɔ̱c jɔk. Ɛ jɛn te ti go̱o̱r a lar ɛn ɣöö ni ɛ tɛr cuɔ̱ŋ. Ku tɛr cuɔ̱ŋ mi tɛn i̱ ɣöö mi wa guur ben ma̱k i̱ kɛn muɔɔr i̱ kɛ do̱run mi cual i̱ do̱r nuäärä i̱ ben yieth kɛ ji̱n ja̱ŋ. Ciöt ɛmɔ, ciöt mi gua̱a̱th tɛm ŋuk yɛn. Dɔ̱ŋ ka̱n lat gua̱a̱th. Tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ci cakɛ kur ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi tɛɛri. Ko bi dhɔr nuääri bia gaŋ. Mi ca ɣɔ̱ŋ mi ca kɛ ben kual. Dee yɛn jiɛn yɛn tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋni dee yɛn ɣɔ̱k kɔn wä luɔ̱c jɔk. Jɛn tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn ɛmɔni. Tɛɛr duer. Jɛnɛ. Tɛɛr duer mi ca ɣɔ̱k manikiɛn kɛnɛ gua̱nikiɛn mi ca kɛ ben kual. Bi nyieny ni kɛn kɛ nɛykiɛn tin ca ɣɔ̱kiɛn naŋ. Ku kɛn nɛy ti ɣɔ̱kiɛn bɛ naŋ ku kɛn kɛ lɛ support. Ɛ jɛn tɛɛr duer ni mɔni. Kä cia moc kɛ ciöt mi gua̱a̱ kä latdɛ cia bi latdɛ cɛ ben mi jiääk. Ɛn ɣöö cɛ ram dee la ɛn tɛɛr ni cuɔ̱ɔ̱ŋdä kä kulɛ mat kɛ kumɛ mi ku cie muɔɔr lɛ näk. Raan dee yɛ lar i̱ cualɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ kä kumɛ ku cie muɔɔr lɛ näk kä bä kɛ rɛy nhiali kulɛ te kui̱dɛ. Ɛ ji̱ tɛɛr duer. Ɛ tɛɛr duer nɔmɔ ni ciɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ ni dhɔl tëë cä jek cäŋ ɛ dan tëë ca gaan manikiɛn tëë ca kä näk tëë ciɛ kɛ kulɛ wä luɔc. Ka biäm nɔm jɛn tɛɛr cuɔ̱ŋ nɔmɔni. Ku yɛn i̱ tɛɛr ruac gua̱a̱mɛ ni kä media kɛ yɛn tɛɛr duer. Ca cɔl tɛɛr cuɔ̱ŋ yɛn tɛɛr duer. Tɛɛr cuɔ̱ŋ ni ɛ kɛn nyiŋ ɛ ti̱i̱ tëë ci mɛ gua̱a̱rdan i̱ kɛn ɛ la̱t ɛ ci kɛn ɛ ŋa̱c i̱ ɣöö ci gaan manikiɛn ɣöö ŋa̱c ni mun ɛn ɣöö i̱ nak kɛn nɛy baŋ kä ca nɛy col ɛ gaan maar. Ɛn i̱ kuäär mal i̱ puɔth yɛ. Jɛn i̱ guurä. Ji̱ ram mɛtdan ëë cak ciöt i̱ ba cɔl ɛn ɣöö tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ ciɛ cɔl i̱ tɛɛr duer. Nɛy ti tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ mɔ kɛn ben kɛ ɣöö ni ciaŋ kɛn ji̱ Warap ci kɛ rɔ jek a cuäär. Ti thuk ɣɔ̱kun kɛ kuël. Moth dhɔl wa jiɛn i̱ jɔk bi ɣɔ̱k kɔn wä luɔ̱c jɔk ti kɛn kä kual jɛn tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn ɛmɔni. Mɔ kɛn ben kɛn ja̱a̱ŋ bä kɛn ben nyieny kɛn na bikɛ gua̱nikiɛn kɛn manikiɛn gaŋ jɛn tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn ɛmɔni. Ku ram mɔ jɛn i̱ wä te kui̱ kumɛ i̱ kulɛ ben i̱ bi muɔɔr kɛn guur bä näk i̱ kun al wec wi̱nikiɛn cɛ lat ɛ ca lat cieŋ ɛ gua̱a̱m mɔ kä Nathɛr kä Pangak kä Lɔw Nuäär jɛn tɛɛr duer. Thil i̱ cuɔ̱ŋ kɛl mi tɛɛr yäŋ kɛl ɛ cäŋ Kuɔth ci lɔcdɛ tɛth kɛ ji̱. Ɛn ɛ kuäär mal i̱ puɔth yɛn diaal kɛn i̱ göörä mi rɛw dee gat nyimaari cä la̱r yɛn ɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Dhol ɛmɔ cɔal i̱ Kuëë Tut Cuɔl. Bathɛ kä Gambɛla kɛ pay bärɔw kɛ 2023. Ala ɣöö mi tëë ram mi ciɛl ɛ nɛn. Dee yɛ lat bä kuëth mɛtdan ëë ca wä ria̱a̱t ta̱a̱ thi̱n. Kɛn ëë ri̱ŋdɛ guɛc piny gaat diaal ëë ca jek piny a Gambɛla ca kɛ nyuɔth. Ca ku naŋ ni jɛ yiër ci nɛy la ŋa̱c. Ŋa̱th ɛ gök mi ci kɔn ɛ jek kɔn nuääri ɛ ɣöö la duɔ̱ɔ̱r ɛ ciaar kɛ gaat kä lua̱ŋ ɛ kɛ ciëërä. I̱ yɔ ciöt ɛmɛ rɛwdɛ yɔ cualɛ champion. Cualɛ champion. Dho leydɛ ni mɛn ɛ ni mi li̱t. A Kuɔth Nhial a te kɛɛl kɛ yɛ. Kä dee jiök yɛn tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋni diaal a Kuɔth Nhial jäl kɛɛl kɛ yɛ gaatkä. Yɛn tɛɛr dueri diaal a Kuɔth Nhial jäl kɛɛl kɛ yɛ dhɔn wen ɛmɛ ca dämɛ la duɔ̱ɔ̱r kɛ thokdä. Ku dhɔr ɛmɛ ca thuk wun mi cualɛ Salva Kiir. Kä kɛn gɔc Salva Kiir guic yɛn kɛ tɔ̱ni. Ni kä wut ɛ ciɛ ɣɔr. Ni wut ɛ ciɛ ka̱m na wä näkä. Yɛn ɔ naŋ ni jɛ kä thi̱jiɛn. Gaat kɔn diaal ni a lat ɛ gua̱a̱m mɛ ba inaŋ thi̱jiɛn ni yɛn diaal thil ram ci pak ci wä thi̱jiɛn. Kɛ Salva Kiir bɛ la̱a̱t bɛ jɛ la̱a̱t kɛ mi nhɔakä kä jɛ Salva Kiir thilɛ ɣöö nuäär thilɛ ɣöö ŋu ni dual kɛ tämɛ cä lɛ guic dual kɛ wä lony. Dual kɛ wä lony kɛ dual in di̱t cɛ wä lony dämɛ naŋ thi̱jiɛn. Dual kɛ wun mi cual i̱ yaw yaw. Ɛ kɛn i̱ da̱ŋ rɛw tɔ̱ kä South Sudan kɛn i̱ cä guic luɔ̱th kɛ wun mi cual i̱ Salva Kiir. Kɛn ɛ ja̱ŋ ɛldɛr. Duŋni ɣöö ji̱n gan nuääri mi te kal ɛ ni̱i̱l. Yio̱w ɛ tɔ̱ mo̱k kɛn ɛ cop kɛ kui̱ man kɔn kɛn ɛ gua̱n kɔn. Kä da̱a̱k kɛn kɛ lɔc mi buɔ̱ɔ̱r. Cɛrkɛ mi ci kɔn ɛ thuŋ nɛn te mɛ ca kuändɛ ca yuɔr piny. Kä ji̱ raan Kuɔth ɛmɔ pali. Kɛ kuändɛ ca tok ɛmɛ duel wal cɛrkɛ mi cɛ lat a bä cɛrkɛ gua̱a̱dɛ. Yɛn nuääri kɛn gua̱th ku nyin kɔn ben ɛ jiäk thi̱n ɛ tetdäni. Kɛ yɔ ram mi ca ka̱m duɔ̱ɔ̱r bɛ cu tok ni ɣöö tok ni kuël. Nɛ Kuɔth Nhial kuël thil gua̱a̱th bɛ kɔn naŋ thi̱n kuël ɛ duer. Cäŋ la jaak guic ji̱ gua̱a̱th tämɛ duer kä Kuɔth. Di duɔ̱ɔ̱r kual ɛ pi̱c di calculation di yɛ duec di yɛ duec Kuoth Nhial ŋäc ɛ gua̱a̱th cikɛ naŋ thi̱n. Ci nɛy dee nɛn kɔn i̱ diaal ti̱ni duundɛ ŋäc Kuoth gua̱a̱th ci ji̱ naŋ thi̱n. Mi tëë mi cia cup te do̱ran Kuɔth Nhial lam ni ja̱ leni kɛ lɔc duɔ̱ɔ̱r. Däŋ ni ɛn ni kɛ gua̱a̱dɛ mi ci daŋ ni jɛn bi Kuoth cuŋni ŋa̱c ɛ ɣöö cɛ dak. Kä yɔ ca lɛ wä ka̱mi yɔ ba lɛ wä ka̱mi. Ɛn tëëkɛ mi gɔaa mi la nhɔak ɛlɔ̱ŋ. Ala nɛy ti kɔn ti la ka̱m kɛ muc ɛ dho̱l ɛ cual i̱ ruɔ̱dɛ ni. Ɛn thilɛ ram kɛl mi cämɛ nɛn mi ci ro̱l ɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n kɛn yio̱w ti kɛ ɣöö cikɛ ŋun ɛ. Ja̱ŋ lɛn i̱ yio̱w wäl ti lɛn i̱ kɛ lɛ ka̱n bä dɔl ɣöö kɛ kaat kɛ kɛ jɛn i̱ la ka̱m kɛ yio̱w. Raan mi cɛ ji̱ lät kä mi gua̱a̱c cɛ ji̱ wä göör raan. Mi kämɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱r biɛlɛ jiɔk bä yio̱w ti di kɛ la ka̱n di rɔ kä ŋa̱t di kɛ di la lɔ kä kaat kɛ jɛ. Ka̱n ɛmɛ nɛn kä yɛn nɛy diaal kä bidio ni ti ruɔ̱t ka lät. Yɛn nɛy diaal a kä muc ti kɔn. Kä raan mi nɛn ɛ bɛ ruɔ̱t wä jiɔk ɛn wä ja̱ŋ lɛn ti di lɛn kɛ la ka̱n bi kɔ kaat. Ka̱n ɛmɛ nɛn. Kä ruɔ̱t kɛn ɛmɛ ŋua̱a̱ŋ. Kän duɔl a jal dee ben puɔth cieŋ bi ŋɔt ram mi jiëë bä ni ɔ ca jɛ kam yio̱w bä ci jɛ raan a da̱ŋ ŋäc. Ruɔ̱t gat dee Kuɔth Nhial puɔth ji̱. Lɔcdu mi da̱a̱n ni kua̱c la dee kä Nuäär kä ŋuan. Dhɔran da̱a̱n dee ria̱ŋ a tiɛl. Jɛn ji̱n gat ci gua̱a̱r ci duel gɔ̱ɔ̱du luäŋ. Jɛn gaat muɔt diaal a nɛn kä mi̱i̱t diaal rɔy kui̱ duur. Ji̱n kulɛ te dhɔran ji̱ la waŋda mɔni. Duŋɛ jɛn i̱ te kä Nathir la ka la̱t kɛn i̱ ciɛ tɔ̱nɔ ni kä Nathir. La̱t ɛ kɛn ɛn ɛ kä Pangak la̱t ɛ ci la̱t. Gat i̱ dhɔran mɛ dee a gua̱a̱k kuɛ la̱t ɛ dan ɛ lät imɛ la yɔc i̱ biɛ naŋ kä midia. Ɛ jɛn te dhɔran ɔ kɛ luk ɛ di̱i̱t ɛmɔni. Ɛn dee jiökni ji̱ wer kɛ wä nhiam. Wer kɛ wä nhiam kɛɛdä. Ɛ jɛn ti kuɔ ba raan ŋa̱c ɛn ɛmɔni. Ji̱n ɛmi gɔaa mi ci la̱t jɛn ba ji̱ ŋa̱c ɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ min gɔaa ci la̱t. Cäŋ ni ɛn mama mual diaal te gua̱a̱mɛni yio̱w la jaak kä America, kä Canada, kä Australia, kä Europe. Kä raan ɛmɛ lar ɣöö kɛ jakä ciöt mama mual diaal kä Europe bi gua̱a̱th tëë thi̱n. No, cä dee la̱t. Mi ti luni gaat Pangak, bi gaat Pangak raandiɛn wun ba jaak Pangak. Mi Lɔw Nuäär bakɛ jakä Lɔw Nuäär jɛn ruɔ̱t mi ŋäc yɛn. Mi Ji̱käny bakɛ jakä Ji̱käny kärɛw. Ka̱n yio̱w mɛ jakä ŋa̱ ba ka̱m raar inɛnɛ ikɛ yio̱w ti ca jak ko̱ thil mi dee bi lɛl gɔ̱ cän go̱rä kɛ rɔɔdä. Ka̱m ni kɛ wec gua̱a̱r. Mɛ ruɔ̱n mɛ mal ɛ ben ɔ dhɔr ɛmɛ la̱t ɛmɛ kä man mɛ Nuääri diaal. Bi Kuoth ŋa̱c la̱tdä ni jɛ pi̱c kɛ kui̱ dööra kɔn män diaal ɛ lät. Ɛn i̱ Kuoth cuŋni puɔth jɛ. La̱rä yɛ tɛ̈th lɔaac ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ. Kä duɔl a duap kɛn jɛ. Ji̱ ram mɔ dɔm mi cärkɛ mi a la̱tdä muɔɔr ruɔ̱t. Mi ca duɔl a la̱t kiɛ kui̱du cu ca tuɔɔk ni calculation i̱ riɔ̱ɔ̱r kɛ. Kuoth Nhial guic ji̱. Kɔn mi Kuoth cuŋni liɛɛny kä Jerusalem. Ɛ cɛ kɔn moc kɛ ram mi dee kɔl ɛ bä luäk. Duel wal ya lat ɛ kä ta̱thkɛ. Duel go̱r ya lat ɛ kä ta̱thkɛ. Ni diaal cɛ tiecɛ ɛ luäkkiɛn ɛ kä latkɛ. Ɛn ci lɔcdɛ kulɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Lɔcdɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kä Jesus cɛ kän. I̱ kɛ nyin jiɛ wec muɔ̱ɔ̱n kä ba naŋ nhial cäŋdɛ. Ala nyiëëkädɛ cäŋɛ te cia ciöt. I̱ wut ɛmɛ mɛ cuarɛ ga̱a̱c kä ɣöö ber kɛ bia kulɛ wä köpɛ kiɛ bia kulɛ wä wi̱c jieth. Kɛ kɔn nɛy tëë kɔn dee guic yɛn ɛ ci nɛ can Kuoth ɔn ci liɛc ni nhial ɔn ni cɛ gaat kä liɛc. Bia kulɛ wä wi̱ni. Kä yɛn i̱ thil mi cär kɛ wecdun cieŋ i̱. Bia kulɛ wä Bo̱o̱r. Kiɛ wä yɛn kä Warap. Kiɛ wä yɛn kä Jubɛ. Kuoth ɛ te nhiamdan ɛmɛni nhɔakä ɣöö cɛ nɛɛk a puɔlä. Jɛn kɛl nhɔakä Kuoth cuŋni i̱ ɣöö cɛ nɛɛk a puɔlä. Lɔcdä tɛɛth kɛ män diaal in la män thok duëël ŋäthkä tin guic ɛ pi̱c ɛn ɣöö lia̱a̱ gaankiɛn ɛmɛ bi kɛn a thiecni ɛ Kuoth in te nhial. Kä buɔth nɛɛnikiɛn ɛ ti bi kɛn a thiecni ɛ Kuoth in te nhial. Diw min group kɛɛliw dee la tɛ̈th lɔaac ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ kɛ la̱t ɛ lät yɛn ɛmanä dapä. Wänä kɛɛl dɛr kɔ tin gɔw. Wänä kä pastor kɔ tin gɔw ti ci raan nin kɛ tëë pastor gɔw rɛy Nuääri ti ci raan nin. Kɛ pal kɛ kui̱ döörä. Cä ri mëë ca lat wun mi cɔal i̱ dee nhial. Ɛn ni Kuoth cuŋ te kɛɛl kɛ yɛ. Jiökɛ ni yɛn gaat kä ti kɔn ti ci rɔ cɔl i̱ tɛɛt duer. Ɛ wä yɛn cuɔ̱ŋ ɛ ja̱ŋ ni gua̱n ni kɔn kɛnɛ man ni kɔn. Luɔ̱ny jɔk luɔ̱ny ni ɣä ciötdun i̱ gua̱a̱ tɛɛr cuɔ̱ŋ. Mi ca ɣɔɔ kɔn pɛc bia kɔn luɔ̱c jɔk ni malä. Bi Kuoth cuŋni ja̱l kɛɛl kɛ yɛ. Raan thoŋ mac dee ci luc däman gaatkä. Riet dee ca tim kɔn kɔ tim kɔn gat dee riak. Lam ni ja̱ tiɛn. Ɣöö gat dee riak cɛ lar ɣöö riɛm mɛ ci thip kɛ kui̱ Nuäärä kɛ ɣöö di̱n do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Ci dee wä di̱n do̱r mi cɔal i̱ ja̱ŋ. Mi thilɛ gaat ja̱ŋ ti cuk kä ki̱i̱t rɛy wecdiɛn kulɛ bän kiɛn kɔn kɔn gaat Nuäärä. Duer mi di̱i̱t kä ji̱. Duer mi di̱i̱t kä ji̱. Ci ja̱ŋ dɔ̱k ɣɔr rɛy Kuoth kɛ ca wunikiɛn. Kä kɔn ŋa bi nɛy lɔ gaŋ ɣɔni. Yɛn dhɔl mi ku yɛn cuɔk ɛ köök yɛn i̱ ti yɛn kɛɛl kɛ kumɛ ku yɛn lia̱a̱ gan ja̱a̱n ilɛ wä thaak. Ɛŋa bi nɛy lɔ gaŋ ɣɔni kɔn muɔɔrikun luɔ̱nyɛ jɔk. Luɔ̱nyɛ dhɔl Nuääri mi tëë mi ci Nuääri jiäk bi raa li̱w ɛ tɛɛrɛ ni do̱rɛ. Mi tëëkɛ mi tɛɛ lɔc Nuääri bi raa li̱w kɛ Nuääri kɛɛl ɛ tɛɛ lɔc Nuääri. Ɛn ni Kuoth cuŋni a te kɛl ɛ yɛ gaatkä nhɔakä yɛ kɛ ciöt do̱ran. Kuoth Nhial puɔth yɛn i̱ diaal ɛ ti̱i̱t ti te kä group ti ti guic ɛ te ni gaatkä. Ɛ Kuoth cuŋni kɛn ku do̱ran a te kɛɛl kɛ yɛ. Kam ni rɔɔdan kɛl ɛn ɛ kɔn dɔ̱ɔ̱n mi cɔal in wä. Kömɛ kɔn duɔl kɛl te video ba ciɛɛr nɛy ti nyin ŋuan kɔn nɛy diaal ruacni kɛ thoŋ nuäärä ca liŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liŋ wä nɛy ti cikɛ te riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä yɛn nɛy diaal a duɔ̱ɔ̱r puɔth ciet te ji̱ Gambɛl te ca ŋa̱c in wä kɛn bärä kɛ cɛy tɛnɛ. Kɔn i̱ teni kɛn kɛ kuäri cäŋ a dee cua bak cikɛ na näk, cäŋ a bak cikɛ na näk. Kä kɛn bä kɛ kuäri cieni bä. Ɛ ruac Kuɔth liŋ kɛn ca kɛ jiök la bä na näk ni ciaŋ. Kä cikɛ bä diaal bä kɛ ciey teni ti rɔ jäk. Cikɛ bä diaal, cɛn bä diaal bi yam. Kɛ bä rɛ kɛl nyamdan cua la a kuɔl kɛ wi̱c jiök gilɛ kɛn ji̱ cieni tin dit. Kɛ ja̱a̱ŋ ŋɔɔk ti ci rɔ mat kɛl tɔ̱ni cikɛ bä diaal. Duuni ɣöö bi kɛn la̱th ni gua̱a̱ndiɛn ɛnɛn kamdiɛn kɛ kumɛ Ethiopia. Kɛ guɛyɛ kɛ te ni kuurä ni kɛl kɛɛli. Jɛn cä nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɣöö la raan ɛ ka̱p kɛn rɛy cam ni kɛ ti jiäk. Kä yɛn gaat Nuäär la nhök ɣöö bi rɔ̱dun da̱a̱k ɛnɛnɛ. Ciɛ ma̱r kɛ a rɔ̱dun kɛp kɛɛl. Kɔn Nuäär canɛ pual lɔ̱ŋ. Mi ci raan wä latdɛ jɛ la wa gua̱c jɛ lɔcdun. Canɛ pual lɔ̱ŋ kɔn do̱r mi cual i̱ Nuäär. Ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ ma̱r kuäär thilɛ luɔt. Yio̱w thil kɛ luɔt. Di̱t ni tëk. Di̱t ni ciöön mi gua̱a̱r rɛy tɛk ɛ ran. Di̱t lat mi gɔaa mi ba ji̱ lɔ̱k kɛk kɛ jɛ. Jɛn dee go̱r ɣöö bä lat mi käm nɛy tɔ̱ kärɔ̱diɛn la ji̱ cieŋ, ŋu carɛ käp ɔ la ji̱ cieŋ. Mi ca ji̱ wecdun lɛn wä purɛ kak. Tɛm bä tëk ni wä raan purɛ kak, dee raan wä purɛ kak, di lɛ wä purɛ kak. Ci gaatku dee lɔ rɔm ɛ kɛ. Ɛn i̱ Kuɔth Nhial te kɛɛl kɛ yɛ.